Āe, ko te wiki tēnei o te reo Māori, engari mō tētahi rōpū kōrero Māori i Te Whanganui-ā-Tara, ia te wiki he wiki reo Māori, i haere a Hānia Douglas ki te karapu o reo nei e kīia nei ko te parakuihitanga o te reo. Hora ana te kai o te ata, ko te reo Māori te kaupapa. He tānga manawa mō te hapori reo Māori ki Pōneke. He kai kei mua i a koe, he inu kei mua i a koe, nā reira, ehara i te mea me kōrero. Ki te aro noa koe ki tō kai, ka whakarongo ki ērā atu o nā kōrerorero i tō taha, ka whai hua tonu koe. I tīmata te parakuihitanga o te reo ki te whare kawhe o Karaka, ka horapa ki te rohe, ā, puta ki te motu. Ā, ahakoa te taumata reo, e kaha ana te katoa ki te kuhu ki te kaupapa. I haere ahau ki i tēnei whare i tēnei ata mō te ki kaha o te reo Māori i roto i te Aotearoa. Ka taea noa ka hoki ki te reo Māori, ehara te tangata kaha ki te kōrero Māori, whānau mai te pēpi me mai te taku wahine me me reo Māori tō mātou nei kāinga, nā reira kua hoki au ki te kōrero Māori. Kei te ako ahau ināianei, Kia, ki ngā hoa, haere mai ki konei mō te kōrero o te reo Māori, um, te, yeah, kōrero ki ngā tangata tokomaha. Te nuinga o te wā e whiriwhiri ana i roto i te reo Pākehā, nē? He uaua kē te whakawhiti i waenganui i ngā reo e rua, nō reira, ā, ka haere mai au ki kōnei, kia Māori tōku reo. Te tipu tonu to tātou reo mō te ao kia mōhio kei konei mātou. Nō reira, he pai tēnei kaupapa, he kai hoki. He rite tonu te hui o te rōpū nei ki te parakuihitanga o te reo. Heoi anō, ehara i te mea kei te kī rātou ma te kai anake te reo e ora ai, engari, mā te aha? Hei whakakata i te tangata, i te paina ko kaikōrero te parakuihitanga o te reo. Ana, kātahi ka puta mai te pāparakautetanga o te reo, te hīkoitanga o te reo, te karaoketanga o te reo, ana i te pō nei te kareretanga o te reo, nā reira, he wairua whakakata. Hei tā Mark Bradley, tētahi o ngā kaiwhakahaere, i a ia e ako ana i te reo, ko te noho rumaki te rautaki huanui. Ko te pai o nā mea matatau, he nākau mahaki, he nākau marae ki te whāngai te reo ki nā mea tauhou. Ko te pai o nā tauhou ka haramai ki te whakarongo, ā, ka, ka kite, ka rongo rātou i te pai o te noho rumaki. E eke ai te kōrero kia hākaritia te reo. Hānia Douglas, Te Karere.